Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djabièrnè diesshete di òktober aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai resumí. Nos ta bai resumí pasobra awe nos no ta traha e lès, nos ta bai tin resúmen. E promé título di e siman ta pone e base di e lèsnan ku nos a studia riba djasabra diesun di òktober. E título ta Monumentonan di Grasia. I tambe tabata tin un tèkst di memoria ku ta marka e liña kòrá dje siman ei. E bia aki el a wòrdu saká for di Josué kuater, bintitres i bintikuater. E ta bisa, Señor, boso Dios, a laga awa di Jordan seka pa boso te ora boso a kaba di pasa, meskos ku el a laga awa di Laman Kòrá seka pa nos te ora nos a kaba di pasa. Asina tur pueblo na mundu lo sa kon poderoso Señor ta i boso lo respetá Señor boso Dios pa semper. I komo ser humano, nos tin tendensia di lubidá kosnan ku nos no ta mira konstantemente. Nos ta lubidá di debolbé yamada telefóniko, kontestá email, mua mata, manda deseo di kumpliaños i asina por sigui. Sinembargo, lubidá riba nos nesesidatnan spiritual por tin konsekuensianan severo, spesialmente pasobra nos ta tratando di ku loke ta literalmente nos destino eterno. I nos a sigui siña riba djadumingu diesdos di òktober. E título ta Krusando Jordan. Promé ku krusa Jordan, Dios a pidi e israelitanan prepará pa loke tabata bai pasa. E ora ei Josué a bisa e pueblo, Konsagrá boso mes, pasobra mañan Señor lo hasi maravianan meimei di boso. Konsagrashon ta impliká laga un banda tur piká i eliminá tur impuresa di ritual. Tambe e ofisialnan a ordená e pueblo, bisando, Ora boso mira e arka di aliansa di señor boso Dios i e saserdotenan levita ku ta karg'é, boso mester sali for di boso lugá i bai su tras. Sinembargo, mester tin Entre e ku boso un distansia di mas o ménos 2000 kodo. No yega te serka dje, pa boso por sa e kaminda ku boso mester bai, pasobra boso no a pasa pa e kaminda aki ainda. Esaki tabata e promé biaha ku ta menshoná e arka di pakto den e buki di Josué i e tabata e opheto di mas sagrado den e santuario israelitanan i tabata ta kontené tres opheto. Número un, e tablanan ku ta kontené e Dies Mandamentunan. Número dos, e bara di Aron, e gran saserdote. I número tres, un butishi di mana. Pa e konkista lo tabata eksitoso ta solamente si nan sigui e kaminda i e tempu di Dios. Dios ku ta deskribí komo sintá riba e trono riba e kerubinnan ku tabata tapa e arka di pakto, Éksodo bintisinku, bintidos, Númeronan shete, ochenta i nuebe, i ku su movishonnan ta identifiká ku e movishonnan di e arka ta drenta Kananan dilanti di e israelitanan komo esun ku ta guia e konkista. I promé ku Dios por bringa pa Israel den bataya, nan mester mustra nan lealtat na dje i konfia den dje komo nan komandante. E milager di krusa Jordan tabata bai proba ku israelitanan ku nan por a konfia e promesa di Señor pa kore ku e hendenan aki for di e pais. Esun ku por a sigurá nan un pasashi seku atraves di Jordan tambe por a otorgá nan e regalo di e pais. No ta semper Dios ta parti Jordan, no ta semper su intervenshonnan ta asina opvio. I nos a sigui siña. Riba djaluna diestres di òktober. E título ta E Dios Bibu di Milager. Den Josué 3, 6 te ku 17, den e versíkulonan aki, naturalesa di e Dios ku nos ta sirbi. Awor Señor a bisa Josué, E dia aki lo mi kuminsá halsa bo den bista di e henter Israel, pa nan sa ku lo mi ta ku bo meskos ku mi tabata ku Moises. I Josué a bisa e yunan di Israel, Bin aki i tende e palabranan di señor boso Dios. Josua 3, 10. Josué a bisa, Pa medio di esaki boso lo sa ku e Dios bibu ta meimei di boso i ku sigur sigur e lo kore ku e kananeonan, e heteonan, e heveonan, e verizeonan, e gergeseonan, e amoreonan i e jubiseonan for di boso dilanti. E awanan di Jordan lo wòrdu kòrtá ki ora esaki ta sosodé. Josué 3, 15. I ora ku esnan ku tabata karga e arka a drenta Jordan, i e pianan di e saserdotenan ku tabata karga e arka a mua den e awa na kantu, Esaki ta loke a pasa, E awa ku tabata kore for di ariba a keda para i a lanta un monton, un distansia grandi for di Adam, e stat ku ta keda banda di Sareta. I e awanan ku tabata basha bai den direkshon di e laman di Araba, laman salu, a wòrdu kòrtá kita kompletamente. Asina e pueblo a krusa enfrente di Jeriko. E outoridat di Beibel tabata sa i a testifiká di e echo ku e Dios ku a krea mundu nunka no tabata limitá òf wantá pa su kreashon. Sakarías a deklará, Ta esaki Señor Soberano ta bisa, Un provenir asina ta parse un kos imposibel pa esnan ku a sobra di e pueblo despues di e eksilio, pero esei no ta kita ku pa mi sí ta posibel. T'esei Señor Soberano ta deklará. T'esaki Señor Soberano ta bisa, Mi ta bai libra mi pueblo. Mi ta trese nan bèk for di oost i wèst. Mi ta trese nan na Jerusalèm bèk i nan lo biba aki. E lès a terminá ku Lukas 18, 27, Ma el a bisa, E kosnan imposibel pa hende ta posibel pa Dios. I nos a sigui siña. Riba djamas 14 di òktober. E título ta Kòrda. Ora henter e nashon a kaba di krusa Jordan, Señor a papia ku Josué. Asina Josué a yama e 12 hòmbernan ku el a nombra for di e yunan di Israel, un hòmber for di kada tribu, i Josué a bisa nan, Krusa atrobe bai na e arka di señor boso Dios meimei di Jordan, i kada un di boso hinsa un piedra pone riba su skouder konforme e kantidat di e tribunan di e yunan di Israel. Laga esaki ta un señal meimei di boso, pa ora boso yunan puntra despues, bisando, Kiko e piedranan aki ta nifiká pa boso? Boso bisa nan, Pasobra e awanan di Jordan a wòrdu kòrtá dilanti di e arka di aliansa di señor. Ora ku esaki tabata krusa Jordan, e awanan di Jordan a wòrdu kòrtá. I a sosodé ku ora henter e pueblo a kaba di krusa. I e yu hòmbernan di Ruben, i e yu hòmbernan di Gad, i mitar tribu di Manasés a krusa pasa dor di òrdu militar dilanti e yunan di Israel, manera Moisés a bisa nan, komo 40.000 ekipá pa guera a krusa pa bataya dilanti di señor bai na e sabananan di Jeriko. Ora e saserdotenan a subi sali for di Jordan, i e plant'i pia di e saserdotenan a toka tera seku, e awa di Jordan a bolbe na nan lugá i e desbordá pasa tur e orianan manera promé. Awor, e pueblo a sali for di Jordan riba e di dies dia di e promé luna i a kampa na Gilgal. E propósito di e piedranan aki ta pa bira un señal. Na lugá di ripití e milagernan kada bes, Dios ta establesé monumentonan ku ta rekordá hende riba su aktonan mahestuoso. i ta provoká kontestanan signifikante. P'esei, e señal mester ta einan pa semper, implikando e nesesidat pa mantené e milager di Señor aki den memoria kolektivo di Su pueblo perpuetamente. I terminando e lès manera nos a kustumá ku pregunta, Kua ta algun di e monumentonan, rekuerdonan personal di bo propio kaminata ku Señor ku ta yuda bo kòrda kiko El a hasi pa bo? I nos a sigui siña riba djarason dje sinku di òktober. E título ta Pasando Lubidá. I pa nos no lubidá, nos ta bolbe lesa Josué kuater 20. Den futuro, ora boso yunan puntra nan tata, bisando kiko e piedranan aki ta nifiká, e ora ei boso lo splika boso yunan, bisando, Israel a krusa e Jordan aki riba tera seku, pasobra señor boso Dios a seka e awanan di Jordan boso dilanti te ora boso a krusa, meskos ku señor boso Dios a hasi ku Laman Kòrá, ku el a hasi seka nos dilanti te ora nos a krusa, pa tur e pueblonan di e tera por sa ku man di señor ta poderoso, pa boso teme señor boso Dios pa semper. Den e tekstonan aki nos ta komprondé e importansia pa kòrda e echonan poderoso di Señor. E ta bisa, I e yunan di Israel a hasi loke tabata malu den bista di Señor, i a lubidá Señor nan Dios, i a sirbi e Baalnan i e imágennan di Asera. Asina e yunan di Israel no a kòrda riba Señor nan Dios, kende a libra nan for di man di nan tur nan enemigunan na tur banda. I nan a lubidá su echonan i su milagernan ku el a mustra nan. I kòrda henter e kaminda ku Señor bo Dios a guia bo den desierto e kuarenta añanan aki pa e umiliá bo i pone bo na prueba pa haña sa kiko tabata den bo kurason, si lo bo warda su mandamentunan sí òf nò. Ma kòrda Señor bo Dios, pasobra ta E ta duna bo poder pa gana rikesa, pa E konfirmá Su aliansa ku El a hura na bo tatanan, manera ta awe. I e lès a bolbe pone esaki atrobe, Generalmente nos ta konsiderá lubidamentu komo un karakterístika normal di un ser humano. Sinembargo, lubidamentu den sentido spiritual por kondusí na konsekuensianan serio. Inkluso awendia, si nos ke mantené nos identidat komo pueblo ku un yamada i mishon partikular, nos lo mester krea okashonnan pa refreská tantu nos memoria spiritual i individual komo kooperativo, pa mantené nos mes enfoká riba di unda nos ta bin, ken nos ta i pakiko nos ta aki. Importante ta ku semper nos mester kòrda kiko Kristu a hasi pa nos. Sin guia nos mes konstantemente den lus di Dios su aktonan i revelashon di pasado, seguramente nos lo pèrdè motivashon pa kumpli ku nos mishon den futuro. Nos no tin nada di teme pa futuro, a ménos ku nos lubidá kaminda Señor a guia nos i Su instrukshonnan den nos historia pasá. Importante ta pa kòrda pasado i kon Señor a traha den bo bida. Den presente, dia pa dia, bo mester tin un eksperensia kuné i realidat di Su amor i presensia. I nos a sigui siña riba djaweps djeseis di òktober. E título ta Mas Ayá di Jordan. Markadónan di un era nobo den historia bíbliko i tambe ta karga nifikashon simbóliko ta krusamentu di Laman Kòrá i di Jordan. Ya kaba den Tèstamènt Bieu tin tekstonan ku ta konektá e dos susesonan di krusamentu i ta rekonosé un nifikashon ku ta apuntá mas ayá di e susesonan original. Salmo seis seis seis, El a hasi laman bira tera seku, na pia nan a pasa dor di riu, laga nos regosihá den dje ayanan. Salmo shen dieskuater tambe ta mara e dos susesonan na otro, no pasobra e outor no a mira un diferensha kronológiko entre nan, pero pa motibu di e nifikashon teológiko ku e dos krusamentunan ta kompartí. Pues, ta konsiderá ku tur dos evento a kontribuí na un kambio den status di Israel. Den e salmonan aki, e ehèmpelnan di e dos krusamentunan ta ilustrá e kambio di status di e outor for di opreshon, pobresa, impotensia i humiliashon pa seguridat, bienestar, salbashon i dignidat. E eskritornan aki di Tèstamènt Nobo ta duna un nifikashon simbóliko i spiritual di Riu Jordan. Ademas, ta banda di Jordan e traslado di Elias ta tuma lugá den konteksto di un milager similar na esun registrá den Josué. Pa Elias, e krusamentu a trese e kambio di status mas signifikante den su bida. A hib'é shelu. Pa Eliseo tambe e kambio ta importante, e sirbidó di e profeta. Serando e resumen di djabièrnè diesshete di òktober ku Romano shete shete, ku Hesus ta pasa kuarenta dia den desierto, Mateo kuater dos. I a sosodé den e dianan ei ku Hesus a bin for di Nazaret di Galilea i a wòrdu batisá dor di Huan den Jordan. E ministerio terenal di Hesus komo e representante di Israel ta sigui e patronchi históriko di Israel antiguá. Hesus ta pasa atraves di e eksperensianan di Laman Kòrá i Jordan. No hay tiempo para mas, rumannan. Esaki ta tur lokual ku nos por a resumí riba e djabièrnè diashete di òktober aki. E estudio Siansa di e fe di Josué ta obtenibel na Iñapra. I tur lokual ku nos a presentá e siman aki nos a lesa nan tekstual, nos no a kita, nos no a pone nada. I tur ta grabá. Bai i studia nan riba bo tempu i saka e djus di kada un. I amo kaba ku e parti di mi, mi ta verwagt ku abo tambe lo hasi di bo sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin kos ta stroba bo ku bo no por sali semper m'a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui. Nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia i keda di tune pasobra kada un ta un. I no a keda mi nada mas nada menos awor despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.